На ютре будзе пременлїва хвиля и швижо за тоту часц рока зоз слабим дижджом, хтори будзе падац углавним на югу Войводини, а на сиверу буду слунечни периоди. Минимални температури на ютре буду од 7 по 12, а максимални од 16 по 19 ступнї. На пондзелок будзе пременлїво похмарене з дижджом з часу на час и локалнима запорами. Будзе кус цеплєйше як в нєдзелю зоз максималнима температурами од 19 по 22 ступнї. Идуцого тижня температура будзе поступно роснуц зоз вецей слунечнима годзинами, алє и зоз можлївима локалнима запорами през дзень. Од штредку тижня температура би мала буц коло 25 ступнї.